Pamiarsa, Karangasem mawali ngusulang formasi rekrutmen aparatur sipil negara ASN majeng pemerintah pusat pamekas Kementerian Aparatur Sipil Negara Menpan RB. Ring warsa 2024 né mangkin, Karangasem kauningin ngusulang 2.850 formasi ASN. Kepala Badan Kepegawaian sapisanan Pengelola Sumber Daya Manusia BKPSDM Karangasem I Komang Agus Sukasena maosang, usulan sané kakirim ka pusat inggih punika rekrutmen pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja P3K sawatara 2.003 formasi miwah sané lianan formasi PNS. Akéhan sané kausulang inucap rauh saking formasi tenaga teknis miwah penyuluh, selanturnyané rauh saking tenaga kesehatan miwah pendidikan. Usulan inucap sampun kaajuang majeng Menpan RB anutin analisis jabatan tur nyelehin kawéntenan pegawai sané pénsiun daweg sawatara warsané lintang. Kantos mangkin, Karangasem kantun kakirangan akéh tenaga teknis. Napi malih ring warsa ungkuran, pemerintah nénten wénten ngrekrut tenaga teknis nanging akéhan tenaga kesehatan miwah pendidikan. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.